Kan mon orèng ngolok salam kan dâ' iyâ biyasana. "Wabillahi taufiq wal hidayah, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kan dâ' iyâ. Gara-gara ngètèng bhender. "Wabillahi taufiq wal hidayah, summa assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin," nèko. Mon sè Mekkasân, kan bâdâ Mekkasân MTQ rè, bân. Mekkasân MTQ, ollè ngara pa' bulân ka mangkèn, ghuru gara-gara ngètèng, iyâ. Manyaman bâ neggu' mik, Bu'. Pas ngoca', "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empa' ka'dinto jhânjhina Allah sè bhâkal èparèngaghi ka orèng sè lebur entar bân ngèdingngaghi pangajiyân. Amin, kobuk. Amin, Allahumma. Mara sambi tolongè sè attas, rè, Bu. Arèya ngètèk kèng èjâ-kajâ, rè, Bu. Lala pas neng-neng nèng kowadina mantan. Aram pas terro amantana polè, tèng, dè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa empa' jhânjhina Allah sè bhâkal èparèngaghi ka orèng sè entar ka pangajiyân? Partama, nazalat alaihimus sakinah. Orèng sè lebur entar ka pangajiyân, atèna bhâkal èpatennang bi' Ghustè Allah. Amin, kobuk. On-laon aminna ma' kèhè, ko. La ta' bârâs bu jhâlongghu rèng dinna'. Amin, Allahumma. Dâ' remma sè koca' atè ka'dinto tennang, tarètan. Ponapa kèng sobung musibah, ponapa kèng sobung kasossa'an, bhunten. Kasossa'an bâdâ, musibah bâdâ, cobâ'ân dâteng, kèng atè kaulâ sareng ajunan ka'dinto sè lebur entar ka pangajiyân, èpatennang ngadhebbhi bi' Ghustè Allah. Amin. Alhamdulillah. Tong. Duwâ', jhânjhina Allah, "Wa ghasyiyat-humur rahmah." Orèng sè lebur entar ka pangajiyân, ghasyiyat-humur rahmah, bhâkal ètoronè rahmatta Allah. Amin, kobuk. Lesso kèya mon aghâ. Èla-bâlâi pas sajân ta' tao. Amin, Allahumma. Napa sè èmaksod rahmat bhâkal ètoronè rahmat bân Allah? Orèng sè lebur entar ka pangajiyân bhâkal èkanèserrè Ghustè Allah. Duwâ', tello'. Jhânjhina Allah, "Wa haffat alaihimul malaikah." Orèng sè entar ka pangajiyân, dhi'-andhi'en bhâkal èpaberkat kabbhi bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Èlmona pakajâ, èlmona dhunnyana na' potona èlmona omorra kaluwargana. Alhamdulillah. Tello'. Sè terakhir, jhânjhina Allah, "Wa dzakarahumullahu fi man indah." Orèng sè lebur entar ka pangajiyân, dzakarahumullahu fi man indah, bhâkal dibangga-banggakan bân Ghustè Allah dâ' ka sadhâjâ malaèkat-malaèkatta Allah sè bâdâ neng è attas langngè'. Amin. Amin, Allahumma. Mandhârân kaulâ bân ajunan sakabbhi sè hadir, mandhârân ollèya rahmatta Ghustè Allah. Amin. Kalabân sabâb barokana pangajiyân kabbhi sè hadir ka pangajiyân, ka acara è sèyang arè samangkèn mandhâr terrosa apolong sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Pon, mangkèn kan acara mantan. Èngghi? Bilâ sè èakad? Ghellâ' pagi. Oh, berarti dhâggi' malam pertama. Oh. Astagfirullahaladzim. Oh, lem Jum'at. Alhamdulillah. Yâ, mantan. Ghulâ pessenna ka mantan sanèka. Lanjut pangajiân. Siap ngèdingngaghi sampèyan. Sampè' ghân kol bârâmpa? Kol 5 cèthagghâ jârèya, kol 5. Arèya la èdâng-bâdângnga ma' kaèn. Èsoro apidato dâlâ kol 5. Ètèku ghendheng ghulâ bân sampèyan, soro apidato ghân kol 5. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka. Manossa ka'ènto, tarètan, ta' lakè'a ta' binè'a, lahir ka alam dhunnya èsangowè bi' Ghustè Allah. Èsangowè ponapa ma' kè? Èsangowè, pola èsangowè èlmo? Bhunten. Manossa lahir ka alam dhunnya padâ, pakajâ, padâ ghendheng. Pola kèng èsangowè dhunnya ma' kè? Bhunten. Manossa lahir ka alam dhunnya padâ abhângkang. Ta' ngèbâ kalambhi sasebbhit kana. Napa polè pas ngèbâ mik, ngèbâ son, adâ'. Dimma bâdâ na'-kana' bâji' rembi' lahir pas ngèbâ mik? Adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Èsangowè ponapa? Èsangowè sèttong bi' Ghustè Allah ka'ènto, Bu'. Ponapa? Èsangowè pangalebur. Rèng lakè' lebur ka orèng binè', rèng binè' lebur ka orèng lakè'. Ka'dinto aropa'aghi paparèng dâri Ghustè Allah. Bân ta' osa ajhâri nèka, Bu'. Sobung pelajaranna. Madrasah manapun, pondok pesantren di manapun, perkuliahan universitas manapun, sobung. Bâdâ ghuru ngajhâri ka ana', ka morèd, "Cong, bâ'en rèng lakè', yâ, palebur ka rèng binè'." Sobung. "Bhing, bâ'en rèng binè', yâ, palebur ka rèng lakè'." Sobung. Rèng lakè' lebur ka rèng binè', rèng binè' lebur ka rèng lakè', bur-lebur dhibi'. Rèng lakè' dhing la bâdâ rèng binè' lèbât yol-siyolan. Bhender napa bhunten? Rèng binè' dhing la bâdâ rèng lakè' lèbât dhep-geddhebbhân. Bâdâ tadâ'? Berarti ka'dinto normal paparèng dâri Ghustè Allah. Coma, paparèng ka'dinto èkoca' imtinan. Ponapa imtinan? Imtinan ka'dinto paparèng nè'mat. Lha, imtinan paparèng nè'mat ka'dinto bâdâ sandhingnga. Ponapa sandhingnga? Imtihan. Ponapa imtihan? Ujian. Dhâddhi, di satu sisi imtinan, nè'mat dâri Allah, di satu sisi imtihan, ujian dâri Ghustè Allah. Padâ bân sehat. Sehat, bârâs. Di satu sisi imtinan, nè'mat dâri Ghustè Allah. Di satu sisi imtihan, ujian dâri Ghustè Allah. Soghi, di satu sisi imtinan, paparèng nè'mat dâri Allah. Kèng di satu sisi imtihan, ujian dâri Ghustè Allah. Samè sareng pangalebur ka'dinto, ka'dinto ujian, salaèn imtinan, ujian. Lah, ca'-oca'an ujian, èparèngè pèlèyan pas bân Ghustè Allah. Napa pèlèyanna? Nah, pèlèyan sè partama, Sabilur Rahman. Napa Sabilur Rahman? Mengikat cinta dengan tali pernikahan. Sè nomer dua, Sabilus Syaitan, mengikat cinta dengan tali perzinahan. Mon mèlè sè Sabilur Rahman, berarti lulus. Mon mèlè sè Sabilus Syaitan, berarti ta' lulus ujian. Alhamdulillah, samangkèn Khalilur Rahman sareng rajina Romlatul Qomariyah èparèngè ujian pangalebur, pas mèlè Sabilur Rahman, mengikat cinta dengan tali pernikahan, berarti lulus. Kan mangkana pas èkoca' walimatul arus. Napa walimatul arus? Pesta tasakkuran pernikahan. Mè' èsokkorè polana ampon lulus. Lulus dâ' remma? Mengikat cinta dengan tali pernikahan. Karena bukti dari cinta bukan dengan cara memberi mawar, tapi bukti dari cinta adalah dengan cara memberi mahar. Dâ' iyâ. Alhamdulillah. Buh, ghâghâ. Èdu'aaghina mandhârân dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pessen sè partama, Lè', Alè' Kholilur Rahman, ghulâ ngolok Alè', kan ngodâ'ân bân ghulâ. Arè la towa, la andi' ana' rè. Dhâddhi ngolok Alè'. Lè' Kholilur Rahman, pessen sè partama, kènga'è, partama, papèlak ka binèna. Anapa? Non ghâlâ, non. Rèng lakè' mon pèlak ka binèna, nèka bâdâ hadis. Dâ' remma hadis? "Man ishtara syai'an li iyalihi, summa hamalahu biyadihi ilaiha, hattallahu dzunubahu sab'ina sanatan." Orèng lakè' entar ajhâlânan, dâpa' ka tengnga jhâlân mellè sèttong-sèttong, èghibâ bân tanangnga, dâpa' ka romana èbâghi ka binèna, èbâghi ka ana'na, hattallahu dzunubahu sab'ina sanatan, bân Ghustè Allah èkosot dhusana 70 taon. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mon terro dhusana tompessa sampèyan ka binè papèlak. Alhamdulillah. Sèttong. Nomer duwâ', molja'aghi binèna. Aponapa sabâb? "Ma akraman nisa'a illa karimun, wa ma ahanahunna illa la'imun." Ta' amolja'aghi ka orèng binè' kacowalè orèng lakè' sè molja, bân ta' ngèna ka orèng binè' kacowalè orèng lakè' sè èna. Artèna dâ' remma, mon terro molja'a, kodhu molja'aghi binèna. Bân jhâ' pas-mapas mon kènè' binè' sampèyan. Adâ' remma? Apa itu? Sayang. Bhender. Èngghi. Ghuru, èsoro ngolok sayang èko. Bâ' ongghuwân ongghu. Ghulâ ghellâ' sè amètta ka nè'-binè' sanèka. Amèt ka abah, "Bâ, abdhina mangkata, Bâ. Dâ' emma, Cong, pangajiyân." Ka Angsana, marè ka Angsana pas ka Karduluk, Bâ. Iyâ, salamet. Cabis ka abah ghulâ. Marè cabis ka abah, amèt ka ummi, "Mangkata abdhina, Mi." "Iyâ, Na', salamet." Siyom tanangnga ummi, siyom sokona ummi. Ghulâ mon ta' dâlâ nyèyom sokona embu', ta' mangkat ajhâlânan. Arapa? Sowarghâna ana' bâdâ neng è rèng seppo binè' polana. Marè acabis ka abah, acabis ka ummi, amèt ka nè'-binè', ngoca' ka nè'-binè' ghulâ, "Sayang, dâ'è." "Napa sayang?" ènca'na nè'-binè'. Padâ ngolok sayang kèya. "Ko' mangkata sayang?" "Èngghi, salamet sayang." Cipika-cipiki leppassan, ma. Karnon ghâlânon. Buk, jujur. Rèng binè' rèya, Buk, ta' osa adulâng ka rèng lakè', Buk. Rèng binè' rèya ta' osa ngosar ka rèng lakè', ta' osa. Ghân dâ' iyâ, rè, rè, rè. Bilâ mangkata sè lakè', entara dâ' emma' bhâi, pas ngoca', "Lè', ko' mangkata?" "Mangkata, Ka'." "Iyâ, mangkata." Torè, cabis. Mangkat, "Ghi, ghi, Ka', ghi, Ka', mangkat. Salamet, ghi, mandhâr salamet." Buh, rè, rè. Buh, cellep atè. Cellep. Kèng mon bâ bâdâ orèng binè' sè lakè' pas amèta, "Lè', engko' mangkata." "Mangkat ko', Lè'." "Èngghi pon kat-mangkat." "Lè, jih, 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 jih." "Ajiyâ." "Ta' bisa, jih, ta' bisa, jih." Dhing dâtengnga padâ kèya. Dhing dâtengnga padâ kèya. Begitu dâteng sè lakè' alè-ollè pèssè kè, alè-ollè napa kè, pas ngoca' sè lakè', "Ya', Ka', Lè', Ollèna sè ghellâ', pas ètarèma, bârâpapun ètarèma bân sè binè'. Alhamdulillah, kalangkong, Ka', kalangkong. Dhâr barokah, Ka'. Rè, cellep atèna rèng lakè', rè, Bu. Kèng mon pas bâdâ rèng binè', dâteng sè lakè', alè-ollè pèssè, alè-ollè napa, pas ngoca' sè binè', "Adâ' polè." Pas èko. Lha, arè, terdhâ' rèng lakè'. Terdhâ' rèng lakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha kan mangkana ta' langkong, ta' langkong. Rèng binè' kan mangkana sabbhân è bâktona Rasulullah Isra Mi'raj, ngabâssaghi neng-enneng neng è naraka nè. Ternyata cè' bânnya'an rèng binè' èparèksanè bân Siti Fatimah, "Dâ' remma kabâdâ'ânna naraka, Aba?" Adhâbu Rasulullah, "Buh, ko' bâs-ngabâssaghi sè bânnya' maso' naraka ghâ' rèng binè' èkowa." Buh, mè' saka'ènto, pola kèng ta' abhâjâng, bânnè kèng ta' abhâjâng. Pola kèng ta' apasa, bânnè kèng ta' apasa. Adâ' remma, sèttong rè. Dhusana rèng binè' apa? Hunna yakfurnal asir. Kabânnya'an rèng binè' ta' pandai berterima kasih ka lakèna. Lakèna lako ghighir. Kalèr-kalèr, èkomplain, èkomplain è bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi bahasa marèn dhi ghulâ jhâ' ru-kaburu ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana dhâddhi rèng binè' pangastè. Pangastè, nongghâlâ non berrâ' ka'ènto, tangghungnga rèng lakè' ka'ènto berrâ'. Berrâ'. Ghân qabiltu nikahaha wa tazwijaha. Buh, bânnè karo ghun, anè, Khalilur Rahman. Ghân ngoca' qabiltu nikahaha wa tazwijaha ghellâ', bânnè karo ghun bâlânjhâna Romlatul Qomariyah malolo sè ètangghung. Sampè' ka dhusana Romlatul Qomariyah ètangghung bân Khalilur Rahman. Kan mangkana neng è dâlem sèttong keterangan, èsebbhuttaghi ghu-lagghu bân rèng lakè' maso' sowarghâ. Èsettop bân malaèkat. Dâ'emma'a kakèmo? Ka sowarghâ, malaèkat. Mè' maso' sowarghâ? Bèrès. Apana bèrès? Bhâjâng bèrès. Pasa bèrès. Hajji tello kalè. Omro 15 kalè. Pas èparèksanè bân malaèkat, "Dimma binèna kakè?" Pas cengngeng sè rèng lakè'. Pas èduding bân malaèkat, "Waro, binèna kakè. Aro binèna kakè." Arasanan ètorot. Afitna'an ètorot. Abhânta'an jhubâ'na tatangghâ ètorot. Mokka' aurat neng è war-lowar ètorot. Mon tapalang sè lakè' ètèrèt kèya ka naraka nèka, Bu. Na'udzu. Mandhâr salametta. Mangkana ta' langkong, dhâddhi rèng binè' pangastètè, berrâ', berrâ', tangghung rèng lakè', berrâ'. Lha, ajunan dhâddhi orèng lakè' kèngaè. Pasabbhâr ngadhebbhi rèng binè'. Pasabbhâr. Aponapa kèngaè? An-nikah farahu syahrin wa ghammu dahrin. Anèka rèya sè nyaman karo sabulân du bulân. Mon ghi' sabulân, du bulân, tello bulân, boh, kento' ghi' bunangka laghi. Haram bunangka laghi. Aghâ' mangkèn, wuh, kento'en Khalilur Rahman bunangka laghi. Kento'en sè binè' padâ-padâ bunangka. Kèng dântos ding la 6 bulân ka attas. La andi' ana' sèttong, duwâ', tello', wuh, wuh. Apa? Tokar tang ghimong. Mè' dâ' iyâ, la ngantang bâdâ tobugghâ. Bhender napa bhunten? Bhender napa bhunten? Mangkana ajunan sebagai rèng lakè' sènga' siapè sabbhâr ngadhebbhi orèng binè'. Orèng sabbhâr ngadhebbhi orèng binè' bâdâ duwâ' sè bhâkal èparèngaghi. Napa? Partama, kèng èpatèngghiyâ pangkat. Nomer duwâ', kèng èsapora'a dhusa. Ca'an sèra? Dhâbuna Rasulullah, "Idza kasurat dzunubul abdi, ibtalahullahu bil iyal, liyaghfirahallahu lahu." Mandhâr barokah. Amin. Amin. Allahumma. Bân sampèyan nyarè rèng binè' sè ta' cerèmè, makè sampè' kiamat ta' kèra nemmo. Ta' kèra nemmo. Ta' kèra nemmo. Dhâddhi dâ' remma rèng binè' lakar jhât èghâbây sanèka bân Allah. Biyasa, jhât. Jhâ' bu'-kasambu'. Otek tengngana rèng binè' lebbi tebbel ètèmbhâng otek tengngana rèng lakè'. Dhâddhi dâ' remma lebbâ'ân rèng binè'. Mangkana sampèyan jhâ' kala' rowet kala' sabiyasa. Biyasa pon. Ompamana ghu'-lagghu', binèna sampèyan parappa'an ngoso', jhâ' bân-labân, jhâ' bân-labân, jhâ' bân-labân. Jhâ' labân. Anapa? Rèng binè' mon parappa'an ngoso', mon pas sajân èlabân, ta' kèra marè. Ghulâ marè polana. Ongghuwân. Ghulâ ghi' nyar-anyar, jhâ' la nyamana na'-kana' ngodâ andi' binè. Nè' binè' ngoso', Bu'. Èlabân dhi ghulâ. Abu, jân sara, Bu'. Haram jân sa. Kèng dhing la abit, dhing la ètorot dhi ghulâ. Ngoso' polè pas ètorot dhi ghulâ. Bâh, ambu dhibi' dhing la abit. Dhâddhi sampèyan, mon binèna sampèyan suatu saat parappa'na ngoso' torot, jhâ' bân-labân, rèken radio rosak. Dâ' remma radio rosak, èkènè'èna jân rajâ. Èpatè'èna ta' nemmo tè'-pettè'. Dhâddhi dâ' remma torot padâlâ tadâ' bâtona. Radio rosak ètorot dâlâ tadâ' bâtona, dhi-budhina matè dhibi'. Sampèyan binèna ghighir ka sampèyan, torot jhâ' bân-labân, dhing la lesso ambu dhibi'. Dhing la lesso ambu dhibi' ngantok pas ongghâ ka lèncak aghentang ngerrok, ta' la nyaman ongghâ sampèyan. Barokah ta' barokah? Barokah, mandhâr barokah. Sè terakhir. Sè terakhir pessenna ghulâ ka sampèyan, kènga'è. Dhâggi' kan malam pertama, mon apolonga pasopan. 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 Dâ' remma sè koca' sopan. Mon apolonga bân binèna, mon aghâbâyâ ana'. Anapa polana? Ana' nèka aset. Dhâddhi usaha pasopan mon aghâbâyâ. Ma'lè dhâddhina bhâghus, padâ bân rèng men-namen. Manjhâ'. Mon manjhâ' carana bhâghus, insyaallah tombuna bhâghus. Kèng mon manjhâ' pas korè bur-tabur dâi, adâ' ta' dhâddhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma cara namen makè? Cara namen pertama, ngala' wudu ghâllu. Ngala' wudu ghâllu, mon apolonga. Jhâ' korèt-tèrèt sala binèna. Ngala' wudu. Marè ngala' wudu, bhâjâng sonnat du raka'at. Sampèyan Khalilur Rahman dhâddhi imam, Romlatul Qomariyah dhâddhi makmum. Solat sonnat napa? Solat sonnat hajat. Nyo'on ka Allah, nyo'on na' poto sè soleh, solehah, sè karaddhu ka Ghustè Allah. Marè solat sonnat, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung pas maca bismillah, ngala' Qur'an, ngatammaghi ghâllu. Nah. Ajiyâ, dhing la èkabâlâ, pas ajâwâb dâlâ ker-ker makè. Bâh, ghulâ nèka ngabâlâ polana la marè menganalisa, tè. Èngghi. Jhâ' sapa nyamana embhuk rè kana'? Ajâwâb. Jhâ' la neng-enneng marè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka, Bu'. Nè. È ka'dinto, tè. Neng è Mekasan bâdâ kèyaè asmana Ki Haji Abdul Hamid bin Isbat Banyuanyar. Dhimèn. Dhimèn ka'dinto, Ki Hamid ka'dinto ca'èpon konon manabi ta' dâlâ hatam Qur'an sakalèyan, ta' apolong bân rajina. Sè raji, mon ta' dâlâ hatam Qur'an sakalèyan, ta' apolong bân kèyaè. Coba, apa yang terjadi? Allahu Akbar. Luar biasa, Bu. Tabâta, Bunyanyar, Palduding, Plakpak, sampè' ka Alas Bulu, Banyuwangi. Santrèna aèbuwân potona sapa? Potona Ki Abdul Hamid bin Isbat, mon aghâbâyâ ana' ngatammaghi ghâllu. Ta' la pas cengngeng mon èkabâlâ sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ, sapa tao, Bu'. Pas Khalilur Rahman bân rajina Romlatul Qomariyah kowat, pas èpakowat atarakat ngatammaghi ghâllu, pas lahir dhâddhina na' potona pas èpamolja. Amin. Mon kowat. Iyâ, mon ta' kowat, Lè', dinah ngala' sè biyasa bhâi. Heeh. Dâ' remma sè biyasa, sè penting ngala' wudu ghâllu. Wajib rèya, kodhu rèya. Ngala' wudu penting. Marè ngala' wudu, bhâjâng sonnat du raka'at berjemaah. Marè bhâjâng sonnat, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung pas apal du'ana. Apal. Wah, kodhu ngapallaghi ghâllu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Padârâs pas. Makè la bâdâ bom leddhu' budina roma la jhâ' atolè. Anèka pas sesuai bân dhâbuna Allah è dhâlem Al-Qur'an, "Wa qaddimu li anfusikum." Mon apolonga bân binèna èsoro pasopan, maca du'a, maca bismillah, andi' wudu, arapa? Ma'lè ta' èampongè sètan. Dhâddhi sètan mè' kodhu ngampong ka sampèyan, ghân semma' èpakatonon bi' Allah. Sapa sè semma'? Sè semma' ca'na sè ghellâ', "Haffat alaihimul malaikah," malaèkat sè ajâgâ. Malaèkat kan ta' andi' napso karo andi' akal. Palèng karo èpandeng bân malaèkat. Apa Kholil mè' du'-buldu'ân? Oh, palèng èkowa. Mandhâr barokah kabbhi. Mandhâr manfaata. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, mandhâr sè sakè' dhâr dhuliyâ bârâs. Sè andi' otang dhâr dhuli kellar majâr. Sè ghi' ta' dâpa' ka Mekka dhâr dhuli dâpa' ka Mekka. Sè la marè dâpa' dhâr dâpa'a polè ka Mekka. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, sè andi' sapè ghering dhâr dhuliyâ bârâs. Bâdâ sapè ghering, kan? Sobung. Oh, salamet èghi. Mandhârân terrosa salamet. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, mandhâr mantan ka'dinto, Kholilur Rahman sareng rajina Romlatul Qomariyah, dhâr dhâddhiyâ judhu bâris dhunnya akhèrat. Kalabân sabâb barokana pangajiyân, mandhâr abdhina sareng ajunan sadhâjâ, lebbi-lebbi tuan roma. Karna non ghâlânon, non. Sè ollè ghânjhârân partama mangkèn nèka bânnè sè neggu' emmèk nèka, Bu. Bânnè. Sèra makè? Pola ghulâ. Bânnè, bânnè sampèyan sè ngajhi ghânèka bânnè. Sèra? Sè ollè ghânjhârân partama è malem, è sèyang arè samangkèn, Sohibul Hajah Bapak Ja'far sakeluarga. Amin, ko, Bu. Amin, Allahumma. Ghulâ bân sampèyan marèna molè dhâri ka'dinto, satèndhâk, du tèndhâk, tello tèndhâk, ollè berkat. Entos ghâllu ghi' ta' marè. Berkat napa? Bânnè berkat ka'dinto. Berkat ponapa? Sadhâjâ dhusana Bapak Ja'far sakeluarga èpèkollaghi ka sampèyan. Entos ghâllu. Huh, ngomplèna malolo. Cè' berrâ'ân ma'kè. Ka'dinto coma tello ten. Pakajâ coma tello ten. Pa' tèndhâk, lèma tèndhâk, nem tèndhâk, sampè' pèttong tèndhâk. Sadhâjâ dhusana Bapak Ja'far sakeluarga sè èpèkollaghi ka ajunan, èpalontor lèbât pol-empolna ghirigi'en sokona ajunan. Bân non ghâlânon. Bânnè ghun coma dhusana Pak Ja'far malolo sè èpalontor, dhusana abdhina sareng ajunan sè molaè lambâ' noro' èpalontor jhughân bi' Ghustè Allah, Bu. Amin, Allahumma. Barokana pangajhi. Kalabân sabâb barokana pangajhiyân, mandhâr abdhina sareng ajunan dhâr ta' èpamatèya bi' Ghustè Allah, kecuali matè kalabân nyambi Islam bân iman. Amin, Allahumma. Ampon, saka'dinto bhâng-sombhâng dhâri abdhina, sanaosa car-kalacèr bân la tasala pot-talopot molaè ghellâ'. Apa? Korang. Iyâ, pidato dhibi'. Ètèghu nyaman rèng apidato. Wallahi ngètèk rèng apidato. Haram ngètèk. Abâ' kèng ngèjhâ-kajhâ nèka, Bu. Bâh, sampèyan ta' onèng, ri'-bâri'ân kan bâdâ sè viral. Orèng apidato viral ri'-bâri'ân. Ghuru ghârâ-ghârâ ngètèk. Kan mon orèng ngolok salam kan dâ' iyâ biyasana. "Wabillahi taufiq wal hidayah, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Kan dâ' iyâ. Ghârâ-ghârâ ngètèk bhender. "Wabillahi taufiq wal hidayah, summa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin," kok. Alèng-lèng ta' ghellem dâpa'. Arapa? Ghârâ-ghârâ. Mon sè Mekkasân, kan bâdâ Mekkasân MTQ rè, bâ. Mekkasân MTQ, ollè ngara pa' bulân ka mangkèn. Ghuru ghârâ-ghârâ ngètèk, ki. Manyaman bâ neggu' mik, Bu. Pas ngoca', "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Emmè, ko'. Dâ' emmè jârèya. Arapa? Gara-gara mon ngètèk jhâ' paksa. Arè ngètèk. Sala ngètèk lesso, Bu. Apa jhâ' molaè ghellâ' awaca-lawa malolo. Ghi' bhuru neng angsana. Marèna kanya, marèna ka terros, Bu. È kemma makè, talango. Arè la. Arè nelpon. Talango. Talango usaha lèngka tasè' marè. Dhâddhi ghi' jhâu parjhâlânan. Dhâddhi dinah makè nè' sakonè', kor sè penting manfaat. Dinah makè dâ'-pendâ', sè penting maso' dâi. Èlmona, Buk. Apana, Buk? Orèng apa dinna' rè? Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah kabbhi. Dhâr ghi' padâ mat-salamet kabbhi. Bân ghi' mandhâr padâ bârâs kabbhi. Bân ghi' mandhâr terros apolong sampè' ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Embu' jhâ' ghi' mènta tamba polè. Marè la. Ghulâ torona, manabi bâdâ kacangkolangan pamator, ka'dinto murni dâri kabudhuwân abdhina dhibi', nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa, manabi bâdâ sè saè, ka'dinto murni dâri Ghustè Allah, mandhâr barokaa, mandhâr manfaata. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.